Existe una antigua leyenda en México que corre de boca en boca sobre una mujer que se cubre el rostro con un tupido velo negro. El que juega con el amor es como el que juega con el fuego. Puede acabar quemándose. Hoy comparto una historia basada en una leyenda popular de México que se llama La mujer del velo negro. Esta historia, tan antigua y que es tradicional en México, invita a la reflexión a la hora de engañar a otras personas con amores fingidos. Porque nunca debemos hacer a los demás lo que no nos gustaría que nos hicieran a nosotros. Cuenta la leyenda que hace mucho tiempo, en un pequeño pueblo de México, vivía un apuesto y embaucador joven que tenía la costumbre de enamorar a todas las mujeres que se cruzaban en su camino. Tenía una técnica muy estudiada que siempre le daba buenos resultados. Primero, las convertía en el centro de sus atenciones y galanteos hasta que éstas caían rendidas a sus pies. Al cabo del tiempo se cansaba de ellas y luego las abandonaba y repetía lo mismo con otra nueva víctima numerosas veces y de forma incansable. Era su forma de divertirse y pasarlo bien. Un día, Antonio, que así se llamaba nuestro galán, conoció a una bella muchacha llamada Guadalupe en la cantina del pueblo. Bailó con ella hasta altas horas de la noche y después la acompañó a su casa. De esta forma comenzó a ganar su confianza y a embaucarla con sus galanteos y zalamerías. La joven cayó perdidamente y sin remedio enamorada de él. Al cabo de un tiempo, Antonio, cansado de su víctima, la abandonó como solía hacer con todas las que se cruzaban en su camino y se dispuso a buscar una nueva incauta a quien engañar. Guadalupe le suplicó que no se marchara. Le dijo que lo amaba profundamente y que no podría vivir sin él. Con lágrimas en los ojos, le suplicó una y otra vez que no la dejara, que se quedara con ella. Pero Antonio se burló de ella y se marchó, sin volver la vista atrás. Tras la marcha de Antonio, la muchacha cayó en una terrible depresión. No comía y se pasaba el día llorando y recordando al amor de su vida. Rogando que volviera con ella y que no la volviera a abandonar nunca más. Una noche de invierno murió la infeliz con el nombre de su amado en los labios y el corazón roto por el dolor del desamor, que no había podido llegar a superar, a pesar del cariño y los buenos consejos de sus familiares y amigos. En su lecho de muerte, mientras exhalaba el último suspiro, juró regresar a buscar al amor de su vida, para llevárselo al otro mundo con ella y no separarse jamás de él. Antonio, a pesar de haber tenido noticias de la muerte de Guadalupe, no fue a su entierro y se limitó a decir que seguramente estaba enferma de alguna extraña enfermedad mucho antes de conocerla y que esa había sido la causa de su fallecimiento.
Y así, de esta forma, y sin ningún tipo de remordimiento de conciencia, siguió adelante con su vida y sus prácticas amorosas. Habían pasado varios años de la muerte de Guadalupe y Antonio continuaba frecuentando la misma cantina del pueblo, donde se reunían las muchachas y muchachos del lugar para beber y bailar todos los fines de semana. Un sábado, pasadas ya las 12 de la noche y con más copas de la cuenta en el cuerpo, se dirigió a su casa, que estaba a las afueras del pueblo, por una callejuela de la parte de atrás del establecimiento de copas. Desde la distancia pudo contemplar la hermosa silueta de una mujer vestida de negro. Sobre el rostro llevaba un hermoso velo de encaje muy tupido. Se quedó mirándola por largo rato, admirando su escultural cuerpo y sus cabellos negros como el azabache que brillaban bajo la luz de la luna. La mujer no pareció verlo y simplemente se dio la vuelta y desapareció por una de las esquinas de la calle contigua. Se repitió lo mismo durante 3 noches seguidas, sin que Antonio se atreviera a llamarla o acercarse a la desconocida. Sin apenas darse cuenta, Antonio se había enamorado de forma extraña de aquella misteriosa joven y ardía en deseos de conocerla. No podía apartar sus pensamientos de ella ni un solo momento del día. Quería saber quién era y confesarle la atracción que sentía hacia su persona. La 4ª noche, al aparecer la bella desconocida, corrió rápidamente hacia ella para evitar que se esfumara en la oscuridad como las noches anteriores. Al llegar a su altura, la saludó con cortesía y le preguntó que qué hacía en aquel lugar. Ella lo miró bajo el velo que le cubría el rostro y contestó: «Hace mucho conocí a un hombre en este lugar y nunca lo olvidé. Cada noche regreso a recordar al amor de mi vida, al que nunca he podido olvidar». Antonio se había propuesto enamorarla a costa de lo que fuera y se ofreció galantemente a acompañarla. Ella aceptó el ofrecimiento del muchacho. Caminaron por un largo espacio de tiempo por las calles bajo la luz de la luna. La presencia de aquella desconocida producía en la mente de Antonio una extraña borrachera que no era debida a los licores que había tomado en la cantina. El culpable era aquel perfume extraño y embriagador que desprendía la presencia de la misteriosa dama. Había perdido la noción del tiempo y no sabía cuánto rato llevaba caminando al lado de la joven, hasta que de pronto se dio cuenta que había atravesado las verjas del cementerio. Extrañado, se detuvo y se dirigió a la dama para preguntarle: «¿Qué hacemos en este lugar?». «Ven», le contestó ella con voz melosa, «te quiero mostrar algo». Antonio supuso que debía tratarse de algún familiar que había muerto recientemente y que ella quería visitar. La siguió en silencio hasta llegar a una tumba de mármol blanco, donde podía leerse en letras grandes y claras: «El ingrato su promesa no cumplió, y aquí yace Guadalupe por una pena de amor». Antonio, al leer aquellas letras, se puso blanco de terror al recordar a la muchacha muerta
unos años antes. Fue entonces cuando la misteriosa dama levantó el velo y dejó ver su rostro cadavérico, en el que aún se podía reconocer algunos rasgos de la fallecida Guadalupe. Antonio, he venido a buscarte. Me juraste amor eterno y vengo a que esa promesa se haga realidad. Y rodeando su cuello con los esqueléticos brazos, lo arrastró hasta hundirlo en la tierra junto a ella. Al poco rato, el abrazo de la muerte los unió a los dos para siempre y por toda la eternidad.